Þá er það liður 18. Beinni um styrk frá sambandi sunnlenskra kvenna. Það er beinu upp á 100.000 krónur og það er tillaga um að verða við þeirri beinu og styrkja samband sunnlenskra kvenna. Um 100.000 krónur í tilefni af því að 100 árur liðin frá því að konur fengu fyrst kosningarétt sem er nú svolítið magnað og hefðu nú mátt vera lengri tími. En þeir sem að geta samþýtt þetta, gefum ekki, það er samþýtt samhljóðan.